ХӀанзчул 10 шу хьалха укх тайпа выставка дӀаяхьа безам хиннабар ер болх вӀаштӀехьабаьккхача Зарахнаькъан Зайнапа. 10 шера цо хьийга къа, цо дӀабихьа болх тахан укхаза бӀаргагуш ба. 100 истинг даьд цо. ХӀаьта из таьрахь ГӀалгӀайче 100 шу дизарца дийзад цун. ХӀара кӀувсача ший хьисап долаш да. Цхьацца йола юрташка хиннай, цхьацца дола тайпашта юкъе хиннад, шоаш леладеш дола совгӀаташ, шоаш леладеш дола сурташ, гӀарчӀош. Из масса дола хӀама 100 шу хьалха Оахарнаькъан Хьажбикара альбом хьадаь Ӏадилла. Цул тӀехьагӀа Даурбеков хиннав, Базоркин хиннав, дукхане сурташ хьаоттадеш хиннад. Укх 100 шера ер хьаоттадаь сурташ хьавӀашагӀтеха, тахан ер кӀувсаш хьаоттаде вӀаштӀехьадаьннад вай. Тахан 100 шу даьннад вай ГӀалгӀайче хьахинна. Из 100 шу цӀи дайздеш, дездеш, хьавӀашагӀтеха хӀама да ер. Къаман культура, Ӏадат, цун кӀоаргаленаш йовза дика бахьан лу укх тайпа мероприятеш дӀакхахьаро. ДӀайхача заман вай дай вахар мишта хиннад кӀезига-дукха гучадоаккх укхаза. Цул совгӀа гӀалгӀай къаман кхалнах мишта кулг говзал йолаш хиннаб хьахьокх.